Hoidingke tongte kothoma kaisa salaiano sung bujiya sujiya kok sajak mani. Salsa 10-12 jona dol khlaioi somudro kotor mao rung sognani thanglaikia tai borok rung kasaoi somudro kasara sogaikia somudro kasara sogaimani pore hingke no rung philjaknani chengkha tai rung philjak bai bebak no kwlwk baikha bebak no kwlwgwi thangmani bisingo masa kuno motte khe kosogwi paro sokbaioi basikha tai bo basiwoi a hapong hatai guri neimani sinia jaga jesepin chiri khokdi boi khnaya jaga island bo saisungwi thangka bolongo aproke bo to thangna to nangnai bo mwatanyo wansoka bhagwan nungano life to rkha kintu nungano basiri rwmani ani sajanai rok khurui yakonai rok khurui hwnai bo mwatai rokno khulumka surika haiti tini bo a jaga nok rok tangnani chengkha sasung bo tai chanani trek arok bosai rok kari chanani srengka hakeno bo 20-30 din moton a bolongo tongima tongka sasung hake tongte khe bini nok bo tangjak garing haike a sikari khlanya thangpuro bini hor musung klang thangjak a hor bini nogo nangnai a hor khamui thangka afurko bo hanya hai mwatanyo joli jagnai bai piruka mutai rok bhagwan nung tano family bai malanyani ano nogo pirogeri nyani sidu somoi reliya angno naso je suriwo tabang tanya manya kuno motte khe o bolongo ang nok tangainai tongjamale taba ani nok sudu seneng khamri risiro hnai bo mwatanyo kutugoi joli jaka hakeno thukabo aikha aitain dino hngangkano je rescue je jahasni officer rok phainai bono na phanyani phaikha afrokono bo wana jakha bahike bono aro tongo hni saimani nai rescue officer rok na phanya phaikha hnai bo officer no sungmani officer saka mia horo oro hor kujungma khe sungjak nuhuma bai sung wansoka oro borok tongoi phuno mano hnai haingi se nino hor khamani nuhuri se sungoro phaiui nono mam phaiu nei saka aprko boro wana jakha a je nok khamani ani kahamni bagui se khamsibla hne se aprse bo wansogo a nok khamia hangangke a rescue officer rok nugla khamu tai bobo family wo parao nogo kathang sokbaila kamu omono shikha sung jese jena saya rok mui thanga sini laibo sung mwatanyo dusbero ba boro rok no dusbero bini dartini hayingo bo khaima bagini haying siwo abai rok nei wansok jangnai ya je wngmani abo kahamni bagui ungu hunai sung wansogui bokha tonai mangkangke belanyo ka kokni kogo boisawo joto jesapono dukhu mandi asno dukhu marerek asno nini ganao suk phairerek ungu hunai bo sung boni khuk rogo khana abagani sung dorjon narana nango or dorjoni onek no gun asuk saunyo jotano no hamba